Anadolu'nun kapılarını 26 Ağustos 1071 günü Türklere açan Alparslan'dan 26 Ağustos 1922 sabahı Anadolu'nun ebediyen Türk ulusunun vatanı olarak kalacağını tüm dünyaya haykıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e uzanan şanlı destan. Bu mücadele aslında bir ölüm kalım savaşıydı. Düşmanına karşı en güçlü darbeyi vurabilmek için hazırlanan Türk ulusu, ordusuyla birlikte topyekün özgürlüğe yürüdü. Bu şahlanış aslında sadece Yunan ordusuna değil, esarete ve sömürgeciliğeydi. Tarih 26 Ağustos 1922. Birkaç asırdır geri çekilen savunmadaki Türk ordusu nihayet taarruza kalkıyor ve Kocatepe'de bir ulusun kaderi değişiyordu. Tan yeri ağrıyor. Saat 05:30. Yer Kocatepe. Sabahın sessizliğini uçan bir top mermisi bozdu. Bir anda her taraf ateş ve duman içinde kaldı. Ateş gittikçe şiddetleniyor, Türk milletinin tarihiyle birlikte güneş de nazlı nazlı yükseliyordu. Türk topçusunun gök gürültüsünü andıran baraj atışı başladığında bu mukaddes top sesleri sadece Afyon çevresinde yankılanmadı. Esaret altında umudu kırılmış, Yunan mezaliminden harap olmuş tüm halk duydu bu sesi. Son derece isabetli atışlarla Yunan mevzileri hallaç pamuğu gibi dağıldı. Yunanların 6 ayda geçilemez dediği çitler bir şafak vaktinde geçiliverdi. Türk kuvvetlerinin öncü tümenleri süngü hücumuyla önce Tınaztepe'yi, ardından da Belentepe ve Kalecik Sivrisi'ni aldı. Böylece akşama kadar şiddetli ve aman vermeyen saldırılarla Yunanların en güçlü mevzileri ele geçirildi. Tek mermi kalıncaya kadar ateşle devam edilecektir emriyle Türk ordusunun cesur, yüreği vatan aşkıyla dolu kahramanları büyük taarruzun ilk günü olan 26 Ağustos'ta adlarını tarihe gururla yazdırdılar. Afyon Kocatepe'de başlayan büyük taarruz, kesin zafere ulaşma yolunda şevk ve kararlılık içinde 27 Ağustos sabahı Türk topçusunun şiddetli ateşi ve piyadelerimizin sürekli atışlarıyla başladı. Toplarıyla yıkılmaz sanılan surları yıkmayı başararak yeni bir çağ açan Fatih Sultan Mehmet gibi torunları da bu kez büyük taarruzda tarihini güllesiyle göklere yazdırarak Yunanlıların üzerine adeta yıldırım gibi düşüyordu. Ölümü hiçe sayarak düşman üzerine uçarcasına atılan Mehmetçik, süngü hücumuyla Yunan mevzilerini ele geçirmeye başladı. 1. Kolordu'nun taarruzuyla düşman Sincanlı Ovası'na atıldı. Afyon yolu açıldı. Böylece öğleye kadar Çiğiltepe hariç Afyon'un güneyindeki bütün düşman mevzileri ele geçirildi. Süvari birliklerinden oluşan kolordumuz Yunan çekilme hattına hakim oldu. Afyon, Yunan mevzilerine şiddetli darbeler indiren Türk kuvvetlerinin eline geçti. Böylece Afyon, kurtuluşun müjdecisi oldu. Başkomutanlık karargahıyla Batı Cephesi Komutanlığı karargahı Afyon'a taşındı. 27 Ağustos günü başta Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere üstün sevk ve idare kabiliyetine sahip olan komutanların düşmanın komuta heyetine üstünlüğü belirgin bir şekilde görünmekteydi.
1000 parçaya bölünmüş dağınık halde geri çekilen Yunan ordusu, bir daha asla gelemeyeceğini bildiği Anadolu köylerini yakıp yıkıyor, hatta masum halkı katletmekten geri durmuyordu. Yunanlar perişan haldeydiler. Artık bundan sonra fedakar milletimiz için mukadder olan mesut günler yaklaşmaktaydı. Büyük Taarruz'un 3. günü, tarih yaprakları 28 Ağustos 1922'yi gösteriyordu. Yunan kuvvetleri dağınık halde Dumlupınar yönüne doğru çekilmeye devam ederken, esas taarruzu yapan 1. Ordu birlikleri, kuzeydeki 2. Ordu birlikleriyle irtibat sağladı. Kuzeyden ve güneyden Dumlupınar'a ulaşan 2 ordu, süvari birliklerinin de desteğiyle yarılmaz denilen Yunan cephelerini yarıp savunma hatlarını birer birer ele geçirdi. Süvarilerimizin nal sesleri adeta dört bir yanda zafer marşı gibi yankılanıyordu. Yapılan şiddetli takip neticesinde Kütahya yolu Yunan ordusuna kapatıldığı gibi düşmanın İzmir tarafına çekilmesine de engel olundu. Yunan kuvvetleri ağır yaralar aldı ve geride bıraktıkları mevziler Türk birliklerinin eline geçmeye başladı. Aynı gün Mustafa Kemal Paşa Afyonkarahisar'a geldiğinde halkın sevgi seli içinde coşkuyla karşılandı. Mustafa Kemal Paşa, İcra Vekilleri Heyeti Başkanı Rauf Bey'e gönderdiği telgrafta, düşmanın toplanmasına fırsat vermemek konusunda gerekli önlemler alınmıştır. Düşmanın kaybı çoktur, bizim pek azdır. Askerlerimiz keyiflidir. Bu gece Afyonkarahisar'dayım. Halk şenlik yapıyor diyerek Türk ordusunun zafere çok yakın olduğunu ifade ediyordu. Ateşli bir sel gibi işgal edilmiş diyarlara akan ordumuz artık adım adım şanlı zafere doğru ilerliyordu. ...29 Ağustos 1922... Büyük Taarruz'un 4. günü. Türk ordusunda başarı, Yunan ordusundaysa çekilme, dağınıklık ve umutsuzluk hakimdi. Türk ordusu Yunan kuvvetlerini dört bir yandan sarmıştı. Yunan orduları başkomutanı Trikopis 29 Ağustos'u şöyle anlatıyor. Öğle vakti Türklerin bütün cephedeki taziki arttı ve kuvvetlerimiz güneyden kuzeye kadar Türk piyade birlikleriyle 2 süvari tümeninin baskısı altında kaldı. Hava kararmaya başladığı zaman kuzeyden açılan topçu ateşlerine maruz kaldık ve Türkler tarafından sarıldık. 29 Ağustos günü yapılan muharebelerle yarım gün içinde kuzeyden süvari tümeni, güneyden ve doğudan kol ordularımız yarım ay şeklinde Yunan ordusunu kuşattı. Böylece düşmanın Dumlupınar batısına çekilen kısımları dışında kalanlarının imha edilmesi ve esir alınması sağlandı. Yunan kuvvetlerinin yok edilmesi devam ederken Türk milletine ve kahraman Mehmetçiğine güvenen Gazi Mustafa Kemal Paşa, Türklerin hakiki kurtuluş gecesi 30 Ağustos sabahı bütün parlaklığıyla doğacaktır ifadesini kullanıyordu. Böylece 3 yıldır işgal ettiği topraklarımızı yangın yerine çeviren, milletimizi katleden haydut ordusuna kahredici darbeler indiren kahraman ordumuzun büyük taarruzu başlamış oldu. Milattan önce 209'da Türk ordusunu kuran Metehan'ın, 1071'de Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Alparslan'ın, Selçuklu'dan Osmanlı'ya, İstanbul'u fetheden Fatih'in, Viyana kapılarına dayanan Kanuni'nin, denizleri titreten Barbaros Hayrettin Paşa'nın
ve ordularına yol gösteren, büyük zaferi müjdeleyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı destanlar. 30 Ağustos artık Yunan ordusu için son gündü. Yunan kuvvetleri Çalköy'de sabaha doğru karmakarışık bir halde toplandı. Saat 06:30. Türk ordusuna Yunan ordusunun imhası için gerekli talimat verildi. Ve böylece muharebenin en şiddetli safhası başladı. Topçu atışı sonrası piyade süngü hücumu başladı ve nihayetinde düşman mevzilerine girildi. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa 30 Ağustos günü harekatı bizzat yöneteceği Zafertepe'deki gözetleme yerine geldi. Öğleden sonra şiddetlenen muharebe akşama kadar sürdü ve Yunanlar çok sayıda kayıp verdi. Afyon, Altıntaş, Dumlupınar ovalarında 5 gün 5 gece devam eden muharebelerden sonra Yunan ordusu tamamen dağıldı. Aralarında Yunan ordusu başkomutanı Trikopis'in de bulunduğu Yunan askerleri İzmir'e doğru kaçarken yakalanarak esir edildiler. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın ordularına "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!" emriyle Ege'de Eylül ortasına kadar sürecek bir takip başlamış oldu. Böylece Yunan ordusunun İzmir'e çıkarak Anadolu'nun istilasını amaçlayan işgal hareketi Yunanların denize dökülmesiyle son bulacaktı. Emperyal güçlerin emriyle işgale girişen ve onların çizdiği haritalar üzerinde gelecek tayini yapan Yunanistan, Küçük Asya felaketi olarak adlandırdığı mağlubiyetin faturasını Yunan siyasetçi ve generallere kesecek ve nihayetinde üst düzey yöneticiler yargılanarak idam edilecekti. Vaat edilen Ankara'yı alarak Küçük Asya Krallığı'nı kurmak isteyen bir millet böylece yaptıkları katliamların, yaptıkları istilaların cezasını ancak böyle son ağa giren bir balık gibi toparlanmakla, imha edilmeleriyle kendi gözleriyle görmüşler. Ve onlar da bir hayalin peşinde nasıl uçurumlara sürüklendiklerini anlamışlardır.